Chavales, el día de hoy estoy en un nuevo vídeo para el canal. El día de hoy lo que vamos a hacer es, como ya veis, tengo aquí un arma en las manos en la cual, si no os suscribís, os voy a vuestra casa y os pongo. Es broma, chicos. Quería enseñaros que me ha llegado hace unos días la Glock 18, ¿vale? La pistola de los policías, creo, o eran, en España. Y bueno, está bastante chula. Es bastante de plástico. Me parece que es un poco metal, ¿vale? No sé, no está amarillito, ¿vale? Me parece que es metal, pero bueno, está bastante chula, como vais a poder ver, que le voy a tirar aquí a esta cajita que me llegó un arma que era de plástico y era una mierda, que es que si queréis en el próximo vídeo os la enseño, ¿vale? Era una bendita mierda, literalmente, ¿vale? Y bueno, pues vamos a probar esta pistolita. ¿Cómo? Pues voy a ponerla mejor aquí para que lo veáis mejor. De hecho, y la cámara la voy a poner en un sitio mejor, por ejemplo, aquí. Oh, mira, mejor me la pongo en top y así veis mejor. Vale, chicos, como podéis ver, atraviesa sin preocupaciones ni nada. O sea, que está muy chula, tiene una buena potencia, la verdad. No sé si es de muelles, me parece que sí. Pero bueno, y ahora os voy a enseñar el cargador, ¿vale? Que es de plástico, y bueno, os voy a enseñar cómo recargar las bolas. Que habrá mucha gente que no lo sepa, y hay gente que me dirá, tú eres tonto, ¿cómo no lo vamos a saber, sabes? Pero bueno, vamos a ello. Vale, chicos, ya tendríamos el cargador con todas las bolas, bueno, las bolas que yo meter yo, porque tengo más, bastante más, y como podéis ver es de plástico, ¿vale? El cargador, pero lleva bastante bien, la verdad, para que mentirnos. Ya habéis visto que atraviesa la bola, mirad cómo lo he dejado esto. Entonces ha quedado aquí medio encasquillada, ¿sabéis? Típico de que se encasquilla, que se ha quedado ahí. A ver, por aquí, ¿dónde estás? Bueno, pues no, está aquí, como podéis ver las bolas son del mismo calibre, casi todas. Y bueno, chicos, espero que os haya encantado el vídeo, ¿vale? Quería enseñaros nada más que me ha llegado la Glock y todo. Y bueno, espero que os haya encantado el vídeo, suscribiros, darle like y nos vemos en el próximo. Chao, chao.